in my head telling me to go ahead, be the head. Lead with God's, go ahead, be heard. Everybody who is here misleading the herd. You got a softest inner, go ahead, be heard. Wena u aka tiko leswo lwela hosi tshika loko heta ku aka tiko hosi va ta ku nyika hi swi twile u ti vitana boat wow wa tifunda ka hina hi ku vitana goat kambe u nga yimisi lunda man titsongahati kambe u va bold, that's our word, no Microsoft nigga, get everybody served. We hope ku a hi bayizisi, we are just like you, that's why on everybody seeking. We got morals just like you, let's try a play it easy. Oh, we getting carried away cause I hear it quick. Oh, getting you back to the booth. Hetisa u lo swi sungula, we believe in you now. Vuya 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 kaya Leo B. Huwa huwa va hi bela huwa va vuli nchumu Leo B. A va tsali a va aki a va punchi a va flowi a va rhyme a va party a va tsali a va aki a va punchi a va flowi a va rhyme. Vuya kaya. Ahe, vuya kaya. Wa nga tshika kaya kaya vuya kaya. Ahe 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 vuya kaya. Wa nga tshika kaya kaya vuya. Say that when it's hot you need to get out of the kitchen. When you feel it's hot, I'm that fire in the kitchen. The roof is on fire. Leo is in the building. Oh yes, I raised the bar. But I'm the Yo, welcome to MVP. Namuntlha hi na Bot Leo B lawani va va kha hi vulavula hi Bot Leo B, everything about Bot Leo B. Bot Leo va rhandza khensa ku mina hina namuntlha. Na hi khensa ku va mi hi hostile. Yeah, so Bot Leo B va khale va kha va endla music ku na swi tiva swona. I swona loko va swi Ndzi ku un'wana na un'wana wa swi tiva, so loko a mi swi tivi se ma swi tiva, okay. Se yeah, so Bot Leo B va humese single after a year and half va nga humesi swa nyuwani. Vula ku after loko se va humesi N'wana Wukulu, album ya N'wana Wukulu, se va humesa Vuya Kaya after a year and half. U ni nga tivi loko mi ku mapfuka ni tivi a mo lava ku tshika or kanjhani, why Vuya Kaya kahle kahle? Loko mo twa laha ka first verse ne yi sungula eka ku na ha ku pfuka hi mina loyi ni langute ceiling. Loko mo cheka ceiling laha ni nga vuli ceiling ntsena ya yindlu ku ceiling hi loko munhu se mi kuma ku ka swilo leswi a swi endlaka u twa nga ku fiki laha ka xiyimo lexiya xo a nga ha swi koti ku boxeteta ya hina. So a ni hlamusela swona ku like na ha ku pfuka hi mina loyi ni langute ceiling, should I call it quits, ni tshika na xana milorho yi nga va yi herile na milorho ya mina yo va tambi? But at the same time a ku na ha ku pfuka and then langute ceiling, loko wo za va langute ceiling wa ha ku pfuka swo zala ku milorho ya swi herile. So hi swona sweswo, so a swi a ni komba ku ni ta ku yini ku frustration ya mina ka ku lava ku breaka ka ceiling hi ku ya kaya. Oh, so leswi vulaka ku kahle se Vuya Kaya yi na meaning ngopfu album leyi lava fanele ku yi huma. Yi cool, yi cool, because loko mo yingisela risimu ra Vuya Kaya i risimu leri vulavulaka hi ti-bars ma loko mo yingisela verse one ku na line liya ni ngo "I got him hooked", i risimu ra mina. Se "I got him hooked" va jike ka hina damn se n'wana wukulu u teke na nsati u kume na n'wana. Se like ni kombisa reality ya mina leswiya swo hey music a le ku endleni ka mali na and na wu rhandza a na ha tivi se ni fanele ni hundza njhani laha ni nga kona laha ni nga kona sweswiwani. Se like ni fila ku loko no va maybe ni fanele ni tshika se music wu khongotela ku ri ni vuya kaya ivi na vanhu lava rhandzaka music wa mina va ku vuya kaya ri loko nga kona swi tshamisekanga. Okay, so ona swi vulavula hi deeper meaning and stuff ka matsalelo ma n'wina. So, ku na mina i xitayele xo tsala as Boti na xitayele xa yo tsala or tsala as Xitayele xa Leo B lexiya xo vanhu va twa vanhu va ku Bot Leo B, Bot Leo B. Loko hi ku Bot Leo B a ko fundhiwa ngopfu, a ko fundhiwa bot liya yi vula swin'wana. Bot liya ni hlamuseli ka video yin'wana mi nga yi cheka out lahawani ta va yi laha ni ngo la ya. So laya ni hlamuseli ku bot swi vula yini. Bot swi vula ku bars over everything. Ni swi hlamuselile ni tirhisa ti-bars ku decorate swilo hinkwaswo music wa mina ni decorate ti-bars. So matsalelo ma mina i simple deep. Simple deep swi vula ku ri ndleve leyi yi nga twisisiku ti-bars ya mi twa ku ndleve leyi twisisaka ti-bars yi nga penga hi mina. So ya leswa swo like hey Ku penga vele vele ku penga. So loko a hi vula a vula bazi a ku na nkarhi mi ka ti nga kumeki tibazi ta mi ta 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 mi ta mi sivela ku Ku vula swin'wana. Swin'wana so or maybe ku na lomu ku nga ta humesa mara kuma ku vanhu a va tekisi swona kuma ku na tibazi. Ende sweswo swi tsakisaka nyana so so loko ni humesa message ne un'wana na un'wana a ku interpreta hi ndlela ya yena ku like swi komba masalelo man'wana ma vuhosi Gambita le tindleleni. So loko mo check ku na last year loko ni humesa Vuya Kaya, ni kumi message from people va ku, "Hey Leo Beat, le ku diseni ka Mchangani." "Hey Leo Beat, le ku diseni ka Mthimbani." And I'm like, "Hey." Ene i question leyi fanele u sungule hi yona ku a ni fanele u sungula risimu leri mi disa n'wana ku tiyo. A ndzi munhu so vona sweswo hi swona sweswo leswi swi tsakisaka hi tibazi. Tibazi ne ti endla ku ri ku va na ku na deeper meaning into something, i poetry man. So ku na swilo leswiya swa obvious, ku na swilo leswiya swi nga tumbela. And ka risimu leri va nge le ku diseni ka munhu, a ni na beef na Mchangana, a ni na beef na Mthimbani. And then endle risimu ve "Don't Cross the Line" na Mthimbani va nga kuma laha se la hi kwihi hi kwihi MV hi laha ne. Swa henhla, okay, so so na na Mchangana na beef na boti Mchangana. I wish va nga va koho ka album leyiwani. A ta ku risimu leriwani ri huma ka album leyi fanele ku yi humesa mi humese tinsimu tingani so far? Ni humesi four. Four wa tinsimu. Eh, so ku na Vuya Kaya, ku va na Tirhandza Wena, ku va na Man of the Year, ku va na Mhana N'wana. Hi nga ha to huma tin'wana ku lava ku tlangiwa. A ku nge a ku nge humi tin'wani, ku ta huma album. Leswi nga ku va swi tiva hi mi i ku ni serious. Serious. Na ti-bars na message na aka na pfula mihleketo ku ni swi te ngopfu, swi te ngopfu. Loko hi huma la hi hakele episode 2. Hayi. Bye-bye. Hi nga za hi bisiwa hi timovha. Bisiwa timovha. Yeah.